Ministériu Edukasaun sei notifika eskola ne'ebé ho karakterístika internasionál ne'ebé maka estabelese husi ONG lokál. Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Gabinete Avaliasaun no Lisensiamentu Akreditasaun sei notifika eskola sira ne'ebé mak ONG lokál balun harii ho karakterístika internasionál, ho fasilidade ne'ebé mak la prenxe kritériu no espasu ne'ebé mak la seguru ba estudante sira, maski hetan lisensa husi Ministériu Edukasaun. Tanba ne'e Koordenadór Gabinete Avaliasaun no Lisensiamentu Akreditasaun hateten, ho fallansu sira ne'ebé mak iha, diresaun presiza halo avaliasaun fali ba eskola sira ne'ebé mak ho karakterístika internasionál. Hanesan ohin hatete katak, tanba sá mak ministériu fó lisensa ba iha eskola sira ne'ebé mak dala ruma nia fatin ladún sira-ne'e, hanesan ita lakohi ko'alia ba buat kotuk. Buat ida, ita bolu saida, ita lakohi julga malu. Ita hakarak hateke ba oin para oinsá atu hadi'a. Ita admite katak ida-ne'e mós dala ruma frakeza ida ne'ebé ita halo, maibé la signifika ita husik de'it. Ba oin ita hakarak halo fazeadamente atu korrije erru sira ne'ebé mak karik akontese. Bem, ita-nia asaun mak ida, ita sei halo monitoring, ita avalia dadus sira, i depois ita fó notifikasaun. Atu nune'e ita labele sakrifika fali labarik sira. Tanba asaun sira ita halo ne'e ba de'it labarik sira. Aleinde ne'e mós, António informa, Diresaun Gabinete Avaliasaun no Lisensiamentu sei avalia eskola sira ne'ebé mak ONG lokál sira estabelese iha rai-laran, maibé la adopta ho kurríkulu Timor, maibé implementa fali internasionál nian. Maibé iha eskola balu karik, sira utiliza ita-nia kurríkulu, maibé depois sira uza língua seluk, ida-ne'e mós ita sei haree hotu. Ba tinan ida-ne'e ita foka ba eskola sira ne'ebé la'ós utiliza ita-nia kurríkulu, ita halo fazeadamente, tanba haree mós ba ita-nia forsa. I depois ita sei hakat ba eskola sira hanesan ohin ita-boot sira mensiona hodi haree. Ita avalia, oh, ita-boot uza kurríkulu ida ne'ebé? Oh, kurríkulu estranjeiru. Oke, ita haree ita-nia kurríkulu ne'e, ita haree nia uza língua saida mak sira-ne'e, maibé se karik nia utiliza ita-nia kurríkulu rasik, obrigatoriamente nia tenke uza língua portugés atu hetan nia prosesu hanorin. Daudaun ne'e Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Gabinete Avaliasaun no Lisensiamentu Akreditasaun fó ona notifikasaun ba Eskola Internasionál hamutuk 13. Ekipa kobertura, GMN.